Estos son los 10 mejores cantantes de salsa de la historia. Número 10. Eddie Santiago. Eddie Santiago es un reconocido cantante de salsa nacido el 18 de agosto de 1955 en Toa Alta, Puerto Rico. Es conocido por su potente voz y su estilo romántico, que lo ha convertido en una figura destacada dentro del género de la salsa. Desde muy joven, Santiago mostró interés y talento por la música. Comenzó su carrera artística en la década de 1970 como parte de varias agrupaciones musicales en Puerto Rico. Fue en la década de 1980 cuando su carrera despegó con la publicación de su álbum debut Atrevido y Diferente en 1986, el cual incluía éxitos como Tú me quemas y Lluvia. A lo largo de su carrera, Eddie Santiago ha lanzado numerosos álbumes que han sido bien recibidos por el público y la crítica, consolidándose como uno de los grandes exponentes de la salsa romántica. Su estilo vocal distintivo y su habilidad para interpretar baladas y temas bailables le han valido un lugar destacado en la escena musical latina. Número 9. Tito Nieves. Tito Nieves es conocido como el Pavarotti de la salsa. Es un cantante puertorriqueño nacido el 4 de junio de 1958 en Río Piedras, Puerto Rico. Con una carrera que abarca más de 4 décadas, Nieves es una figura icónica en el mundo de la salsa. Comenzó su carrera musical en Nueva York, donde se estableció en la década de 1970. Su talento vocal y su carisma pronto llamaron la atención de la industria musical. En 1987 lanzó su álbum debut como solista, The Classic, que incluía éxitos como Sonámbulo y Déjame Vivir. A lo largo de los años, Tito Nieves ha consolidado su posición como uno de los principales exponentes de la salsa, ganando múltiples premios y reconocimientos. Su estilo vocal versátil le han permitido interpretar una amplia gama de géneros musicales, desde la salsa hasta la balada romántica. Entre sus álbumes más destacados se encuentran Déjame Vivir, 1987, I Like It, I Like That, 1996 y Más Allá, 1999. Su legado incluye colaboraciones con artistas de renombre y presentaciones en algunos de los escenarios más importantes del mundo. Número 8. Celia Cruz. Celia Cruz, nacida el 21 de octubre de 1925 en La Habana, Cuba, es una de las figuras más icónicas e influyentes en la industria de la música latina, conocida como la reina de la salsa. Su legado perdura como símbolo de la alegría, el talento y la pasión de la música cubana y caribeña. Desde una edad temprana, Celia demostró su talento excepcional para el canto. Comenzó su carrera profesional en Cuba, pero tras la Revolución Cubana en 1959, se trasladó a los Estados Unidos, donde comenzó una nueva etapa en su carrera. Con su poderosa voz, su carisma desbordante y su estilo único, Celia conquistó los escenarios internacionales. A lo largo de su carrera, Celia lanzó innumerables éxitos que se convirtieron en himnos de la salsa y la música latina en general. Canciones como La vida es un carnaval, Quimbara y La negra tiene tumbao son solo algunos ejemplos de su vasto repertorio, además de su talento musical. Celia fue una figura importante en la lucha por los derechos civiles y una embajadora de la música y la cultura cubana. Número 7. Ismael Rivera. Ismael Rivera, también conocido como El Sonero Mayor, fue uno de los íconos más destacados de la música afrocaribeña, específicamente en el género de la salsa. Nacido en Puerto Rico en 1931, Rivera dejó un legado imborrable en la música latina, con su voz inconfundible y su estilo único. Desde una edad temprana, Rivera mostró un talento innato para el canto y el ritmo, lo que lo llevó a destacarse en el mundo de la música desde sus primeras actuaciones. Se unió a la famosa orquesta de Rafael Cortijo en la década de 1950, donde su voz y su carisma lo catapultaron a la fama. La colaboración entre Ismael Rivera y Cortijo dio lugar a algunos de los éxitos más memorables de la salsa, como El Bombón de Elena y Maquinolandera. Rivera era conocido por su habilidad para improvisar líricas y su capacidad para transmitir emociones a través de su voz, lo que lo convirtió en uno de los soneros más respetados y admirados de su tiempo. Número 6. Rubén Blades, o Rubén Blades como muchos lo conocen. Rubén Blades, nacido el 16 de julio de 1948 en Ciudad de Panamá, es un icónico cantante, compositor, actor y político panameño. Es reconocido como uno de los más grandes exponentes de la salsa y la música latina en general. Desde muy joven, Rubén Blades mostró su talento excepcional tanto en la música como en la actuación. Se graduó en Derecho en la Universidad de Panamá, pero su pasión por la música lo llevó a explorar una carrera artística.
En la década de 1970 se unió a la banda de salsa de Rey Barreto y rápidamente se destacó como compositor y vocalista. Blades es conocido por sus letras profundas y poéticas que abordan temas sociales y políticos. Canciones como Pedro Navaja, Plástico y Tiburón son consideradas clásicas de la salsa y reflejan su compromiso con la justicia social y los derechos humanos. Número 5. Gilberto Santa Rosa. Gilberto Santa Rosa, nacido el 21 de agosto de 1962 en Santurce, Puerto Rico, es un destacado cantante y músico, conocido como el Caballero de la Salsa. Con más de 4 décadas en la escena musical, Santa Rosa ha dejado una huella imborrable en la música latina, con su estilo único y su extraordinaria voz. Desde temprana edad mostró un gran interés por la música, especialmente por la salsa. Influenciado por artistas como Ismael Rivera y Boy Valentín, comenzó su carrera en la década de 1970 como vocalista de diferentes orquestas en Puerto Rico, hasta que en la década de 1980 lanzó su carrera como solista. A lo largo de su carrera, Santa Rosa ha grabado numerosos éxitos que han llegado a lo más alto de las listas de la música tropical, incluyendo canciones como Conteo Regresivo, Que Alguien Me Diga y Déjate Querer. Su estilo vocal único, su carisma en el escenario y su habilidad para fusionar diversos géneros musicales han sido clave de su éxito. Número 4. Willie Colón. Willie Colón, nacido el 28 de abril de 1950 en Nueva York, es un influyente trombonista, cantante, compositor y productor musical, reconocido por su contribución al género de la salsa. Es conocido por su innovador estilo y por su colaboración con el legendario cantante Héctor Lavoe. Desde una edad temprana, Colón mostró un talento excepcional para la música. A los 17 años ya había lanzado su primer álbum y durante la década de 1970 alcanzó la fama internacional como líder de su propia banda. Willie Colón y Héctor Lavoe juntos crearon algunos de los éxitos más memorables de la salsa como El Cantante, Cheche Colé y La Murga. Willie Colón es reconocido por su habilidad para fusionar ritmos caribeños, letras políticas y sociales, convirtiéndose en una voz importante para la comunidad latina. Su influencia en la música latina es innegable y su legado perdura en la música salsa y en la cultura popular. Número 3. Marc Anthony. Marc Anthony, cuyo nombre real es Marco Antonio Muñiz, nació el 16 de septiembre de 1968 en Nueva York. De padres puertorriqueños, es un cantante, compositor y actor reconocido mundialmente por su talento y contribuciones a la música latina. Desde una edad temprana, Marc Anthony mostró un gran interés y habilidad por la música. Comenzó su carrera artística como vocalista de clubes nocturnos de Nueva York, donde rápidamente llamó la atención por su voz potente y su estilo único. En la década de 1990, Marc Anthony lanzó su carrera como solista y rápidamente se convirtió en una figura pública y muy destacada en la escena musical latina. Su álbum Otra Nota de 1993 marcó el inicio de una exitosa trayectoria, seguido por álbumes como Todo su tiempo 1995 y Contra la corriente en 1997, que consolidaron su posición como uno de los artistas más importantes del género salsa. Y nos acercamos al número 1, pero viene número 2. Frankie Ruiz, cuyo nombre real es José Antonio Torresola Ruiz, nace el 10 de marzo de 1958 en Paterson, New Jersey. Fue un cantante y compositor puertorriqueño conocido como el papá de la salsa y fue considerado como uno de los más grandes exponentes del género de la salsa romántica. Desde temprana edad, Frankie mostró un talento innato para la música. Comenzó su carrera vocalista en bandas locales y rápidamente se destacó por su increíble voz, única y su estilo carismático en el escenario. En la década de 1970 se trasladó a Puerto Rico, donde su carrera despegó definitivamente. En la década de 1980, Frankie Ruiz alcanzó la fama internacional con éxitos como Desnúdate Mujer, La Cura y Tú con él. Su voz suave y melódica, combinada con letras románticas, lo convirtieron en uno de los íconos de la salsa romántica. Y por fin, el número 1. Héctor Lavoe. Héctor Lavoe, cuyo nombre real era Héctor Juan Pérez Martínez, nació el 30 de septiembre de 1946 en Ponce, Puerto Rico, y es considerado como uno de los más grandes exponentes de la salsa, conocido como El Cantante y Lavoe dejó un legado indeleble en la música latina.
Desde muy joven, Lavoe mostró su talento innato para el canto. Se mudó a Nueva York en la década de 1960, donde comenzó su carrera musical como vocalista de la orquesta de Willie Colón. Su estilo único y su voz potente lo convirtieron en una figura prominente en la escena de la salsa en la década de 1970. Con Willie Colón, Lavoe grabó una serie de álbumes exitosos que incluyen El Cantante, Todo tiene su final y Calle Luna, Calle Sol. Su habilidad para interpretar letras emotivas y su carisma en el escenario lo convirtieron en uno de los favoritos del público. Sin embargo, la vida personal de Lavoe estuvo marcada por luchas con adicciones y tragedias personales, incluida la muerte de su esposa. A pesar de sus problemas, su talento musical nunca se vio comprometido. Héctor Lavoe es y será recordado no solo por la música, sino también por la influencia en la cultura latina. Su legado perdura en la música salsa y continúa inspirando músicos y oyentes en todo el mundo. Aunque falleció el 29 de junio de 1993, su música sigue siendo celebrada y su figura sigue siendo venerada como una de las grandes leyendas de la salsa. Y bien, estos fueron los 10 mejores cantantes de salsa de la historia, basados en su música y su legado. Pero no podemos irnos sin dejar una mención honorífica a otros cantantes que también han hecho una labor inmensa dentro de la música latina. Ellos son Oscar de León, Lalo Rodríguez, Ismael Miranda, Víctor Manuel, La India, Cheo Feliciano, Tony Vega. Y nos vemos en el próximo video. No olvides suscribirte. Hasta pronto.